Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur telah melakukan jumpa Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam le Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hari ini yang tahu merin rabah yang tahu tetit tak tahu dengan multan kerja yang baik dari sasana Islam rabah yang ke sekolah Allah, sekolah sasana dan sekolah nek nom sa. Yang yang nak kepung nak nong jumlah di baik ke sekolah nek nom sa. จําสลมั้งคือយើងដល់ប្រវត្តិរបស់គាត់ដែលគាត់ហិជរ៉ោះភៀសខ្លួនពីទឹកដីម៉ាឌីណាមកពីទឹកដីមក្កាមកទឹកដីម៉ាឌីណាហើយហុកុំហិជរ៉ោះក៏យើងបានដឹងដែរពីមុនសលមិញគឺនៅតែមានរហូតហុកុំហិជរ៉ោះភៀសខ្លួននៅតែមានរហូតប៉ុន្តែហិជរ៉ោះយ៉ាងម៉េចគឺចេញពីទឹកដី มันไม่อิสลามแต่รกตึกใดอิสลามตั้งแต่ตึกใดอิสลามจริงๆตึกใดมันไม่อิสลามแต่ตึกใดอิสลามให้การให้จรองนี้ได้คือมีลักษณะที่จรามีลักษณะที่จรามได้យើងត្រូវดั่งมุ่นយើងចង់ធ្វើហិជ្រោះមុននឹងយើងចង់ធ្វើហិជ្រោះ ហើយមិនសលមិញយើងបានលើកយកអាយ៉ាត់កូរ៉ានតេតតងនឹងអល់ឡោះនិយាយជាលក្ខណៈស្ដីបន្ទោសទៅចំពោះអ្នកដែលអាចធ្វើហិជ្រោះបានពីទឹកដីមក្កាមកទឹកដីម៉ាឌីណាក៏ប៉ុន្តែពួកគេអត់ព្រមហិជ្រោះសុខចិត្តនៅអញ្ចឹងឥឡូវនិយាយជាលក្ខណៈបន្ទោសបង្អាប់ហើយនៅក្នុងអាយ៉ាត់មួយផ្សេងទៀតអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាក៏បានមានបន្ទូលថា យ៉ាអ៊ីបាឌីយ៉ាល់លាឌីណាអាម៉ានូអិនអរឌីវ៉ាស៊ីអាហ្វៃយ៉ាយ៉ាហ្វាប៊ូឌូនបានន័យថាឲ្យខ្ញុំបំរើរបស់យើងដែលមានជំនឿពិតប្រកបណាស់ដីរបស់យើងនោះគឺធំទូលាយបានន័យថាយើងនៅកន្លែងហ្នឹងមិនកើតយើងផ្លាស់ទីទៅកន្លែងផ្សេងដែលយើងនៅកើតប៉ុន្តែខ្ញុំគោលបំណងគឺដើម្បីឧបមាដើម្បីអល់ឡោះមិនមែនដើម្បីផលប្រយោជន៍ឌុនយ៉ាទេ ហ្វៃយ៉ាយ៉ាហ្វាប៊ូឌូនដូច្នេះចូលគោរពសក្ការៈមកចំពោះយើងគោរពសក្ការៈមកចំពោះយើងនៅក្នុងភាសាអារ៉ាប់ភាសាខ្មែរយើងនិយាយថាគោរពសក្ការៈមកចំពោះយើងប៉ុន្តែនៅក្នុងភាសាអារ៉ាប់គឺគេប្រើបច្ច្រាស់គេប្រើបច្ច្រាស់ហ្នឹងដើម្បីបញ្ជាក់នៃកាន់តែច្បាស់លាស់បញ្ជាក់នៃកាន់តែខ្លាំងមកចំពោះយើងចូលពួកអ្នកគោរពសក្ការៈ បានន័យថាអត់គោរពទៅអ្នកណាផ្សេងក្រៅពីចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវ៉ាតាអាឡាដូច្នេះហើយបានជាយើងមើលកាលីម៉ាស់របស់យើងឡាអ៊ីឡាហាអ៊ីឡាឡោះយ៉ាងថាគ្មានទេម្ចាស់ដែលត្រូវគោរពពិតប្រាកដមានតែអល់ឡោះចេះហេតុអីបានជាអល់ឡោះមិនថាចូលគោរពទៅចំពោះអល់ឡោះតែមួយគត់ទៅបានហើយមិនបានន័យថាមិនគោរពទៅអ្នកផ្សេងលើកលែងតែអល់ឡោះហើយបានប្រើមិនបានតែជាប្រើអញ្ចឹងវិញ គេមូលហេតុអីបានអល់ឡោះឲ្យយើងនាំកាលីម៉ាថាគ្មានទេម្ចាស់ដែលត្រូវគោរពពិតប្រាកដមានតែអល់ឡោះដែលនៅក្នុងភាសាចាស់ថាមានលេងកាន់អល់ឡោះហើយអញ្ចឹងមកតើអញ្ចឹងដោយសារតែទម្រង់នៃភាសាតម្រូវឲ្យអញ្ចឹងហើយមានមូលហេតុមានមូលហេតុទម្រង់នៃភាសាឧទាហរណ៍យើងថានៅក្នុងមស្ជីដនេះ មានអង្គមម្នាក់នៅក្នុងមស្ជីដមានអង្គមម្នាក់ចឹងបានន័យថាអង្គមក៏មានអាចមានអ្នកផ្សេងដែរមានយើងទាំងអស់គ្នានៅជាមួយដែរប៉ុន្តែបើយើងនិយាយថាក្នុងមស្ជីដហ្នឹងអត់មានអ្នកណាទេមានតែអង្គមម្នាក់បានន័យថានៅក្នុងមស្ជីដហ្នឹងគឺគាត់តែមួយគត់ចឹងដល់នេះចឹងបើយើងទទួលគ្រាន់តែទទួលស្គាល់ថាយើងគោរពសក្ការៈទៅចំពោះអល់ឡោះអត់តាន់គ្រប់គ្រាន់ទេ
ក៏ប៉ុន្តែអល់ឡោះមិនទទួលយកតោបាត់នោះទេ
otomatis nơi pe đại nabi yang muhammad sallallahu alaihi wasallam ban mọc tăng ti lùm nơi nơi thực đây madinah ban nâng nổ và để sát hàn nabi viên nâng nổ ắt thay khai ai tiệt thế có chấp đam miên cầm lăng tụt tôi chúng mới đang sát trời với nhau có chấp đam bằng riêng bằng tỏ tại tôi nó chấp bắp islam sền sền tại tôi nó chấp bắp islam sền sền đôi chơi ghế mình dùng zakat đôi chơi zakat bây giờ như vậy chẳng hạn lập bảy năm nơi mặc cả nắng cứ như vậy tại đường tàu hay đeo toàn miên ao chơi zakat đi toàn miên ao chơi zakat đi hay nắng cả bù chứ cả bù coi chân này nơi nó toàn kia toàn đạo cả ta bậc cái ở dưới bù thì wal hajj nắng haji nâng cao thơ haji trong một tòa mó có miền zakat miền bùa miền phơ haji nâng miền xanh xanh tiệt nâng miền xanh xanh tiệt vẫn thấy chúng ta đức chú mắt xâm bài giang ấy nâng tôi dẫn đắng ấy thà mà cho nơi mà ca có vẫn thấy mình con lẽ cho nó lùm ách đôi dương rò ngày thì ở toàn miền lẽ cái nã lủng ắt đôi dương rò ngày thì đôi dương về chẳng thà từ bốn pi được cắt thì cắt khớp hoặc tù cài móc vào bàn thay và pin lẽ cái nã hơi rút biếp rút bóp này ca sầm bay giang nữa có toàn pin linh đôi dương rò ngày đây như từ bốn lái của chú mắt bàn thay mà đang tích bắt đầu mà tiến miền jihad miền jihad đại ca to su không phải robot Allah nè đâm bay lướt đâm cao nơi kalima robot Allah wal adan ban adan nè có toàn miền đại nơi tuyệt đây mà cả hay mà đâm mà đi nát đâm bốn có toàn miền đại adan nè có toàn miền đại adan chứ inshallah nơi pe đại dương riêng phi co đo cái bắp adan nè dương này dưới mình thèm chứ đâm na nơi ca Allah đã phật du adan nè dạng mạch có từ bốn lái đó máu sai của bùa đau của bùa cái này máu bài giảng pe khát tung sco từ miền phong trai miền ấy lo tung rom nâng miến là phật bàng đó nằm đến là phật bàng chính xác lớp pe đại dương riêng nên không phiền có là bắp nâng dương nên như bàn thảm tiệt tâm mà tiết wal amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar hai nước sách nông chúa bắp islam đấy cứ này nom cái này ở phường pe lo này nom cái này ไอ้ฝรั่งเปิดอ๋อให้หนึ่งห้ามคนนี้รีแรงคนนี้ก็มาเฝออำเภอกรอกอีปลุกวิจิมูลเฮดนอมไอ้ศาสนาอิสลามกงวงตีมวยตีปีจิมูลเฮดได้นอมไอ้ยังตะทุบานบารักัดอัมพีอัลลอฮฺสุบฮานะฮูวะตะอาลาตีไปจีโรนแงรีแรงมันอัลลอฮฺดะโตนะอัลลอฮฺดะโตอีปลุกนึกถึงสังคมจีบจังมูลเนื้อเป็ดดำเนื้ออำเภอละอ้อชราอ่อนจึงอำเภอกระยังเคยทานเนื้อเยิ้งถึงออกนี้หนึ่งมีสวัสดิ์ผิดมีสักสันผิดอัลลอฮ์นึกมันหน้าเบลมาเถอะก็ปัญไตเนื้อเป็ดดำเนื้อมนุษย์กระชราอ่อนจึงมนุษย์อ้ออัลลอฮ์นึกหน้าเบลให้เนื้อเป็ดดำอัลลอฮ์หน้าเบลคือเต้าถึงอ้ออ้อมีในนามวยรุ่นครูนี่เนี่ยดาลอก็เต้าเนี่ยดาก็เต้าจึงให้มันเชี่ยกระตับประกันเนี่ยดาลอเต้านายนอมเนี่ยเฟื่องอให้นั่งเรียงกบอยเนี่ยเฟื่องกระนั่งเต้าเฟื่องเปลือกกระเนี่ยเนื้อเปย์ดำเปลือกกระวิศสายเมนเทนเต้าจะลาจอพิบุกโวให้นั่งเบลเลอร์นั่งหมอกดองเบลเลอร์นั่งนั่งหมอกดองให้เบลเลอร์นั่งมีจารุพิบจงการบาลาจิเลนะสังเครียมสำหรับนี้เองบาลาจิเลนะครูทอมจีดก็ยังบาลาจิเลคณะใครตาวิบวกโวเมนเตมันเลยอัดมีสับขณีมันเนี้ยมันเนี้ยกึศตาปีเรื่องจำนันเก่งจำนันเธอยังไม่อายจะอ่านจำนันเธอยังไม่อายจะอ่านชนะจึงรอกรุบมาเชียวป่าจึงบาลามีจารุปีมีจารุปีจึงสมดุลอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى สมดุลอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บัญชีในเบลล์อัลปียังยังติดอักขณีให
hai nâng miên bà ca xên xên tiệt chị tràn nè tệ tổ nâng chấp bắp nây sạch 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 đài tớp nâng bằng chọc rồi có tớp nâng đá chấp bắp nơi nóng tức đấy mà gì nè hay đối dương bản đằng hai thà bú Allah bạch chọc đá kẻ ta bằng cách nơi nơi bên này bú hả nè nè cái tập cây này không khai ra một đó bên này đi pe na màu đã là chập đạp đạp cái tập cây này tôi nơi mà cá toàn lại thì chân nơi mà gì nè chân đi pe này nơi không chín năm tỷ pí này hình chữ đó nơi không chín năm tỷ pí này hình chữ đó chứ mà đây là quạt mà nơi mà chín năm là bốn toàn lại cái tập cây buông khai ra một đòn thì toàn lại cái tập cây buông khai ra một đòn thì tôi mất tiết Azan đôi khi đấy cứ đã cả tập một cách là cái nông khai à là cái nông trăm tỷ pi đôi khi này Azan là cái nông trăm tỷ pi vấn đề Haji từ bạn ở đó đã cả tập một cách là cái nông trăm tỷ bầm buồn vấn đề miền ca khai như bò khỉ miền này khai ta là cái nông trăm tỷ bầm bầy ແລະຄະຈາມຕາມຕິມໃບປານໃດຕໍາຕຶ້ນນັ້ນຄືໃນຊ່ວງຊ່ວງທີ 9 bạn ấy ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam có nơi bẩm pin cả tập cách năng cả tập cách cái bẩm pin tu này ti nó bao quát năng say kệ cứ đo nơi chấp bắp sa sanh islam chấp bắp tu từ đó chấp bắp đối đại dương riêng rõ mình từng ó cứ nơi tận đây mà gì nè hai quạt phơi chân phải hai chỉ đọc chân nằm chân bị môi từ môi đấy haram sa ấy cứ nơi tận đây mà gì nè bị môn máu ở trong nhà haram thế sao? Phật tu từ toàn mà đàn. Nếu mà thế này chứ này là bị mất bốn, là Phật tu từ. Cổng tập hết. Allah ban đặt haram. Trái đầm nạc ca này cả đặt sao haram nữa. Dược mạnh đằng đọc nếu cứ đo miệng bay đầm nạc ca. Rồi đó trong cái cứ haram tại mà đòn. Chứ mà đo bên ấy cứ haram rồi. Âm miên đầm nạc ca thế đi. Âm miên đầm nạc ca thế đi. Amen nak ca mấy amen tha dương tập prap nè nè đại cấp ông phật xá nè con nè cấp ông này nhiên xá ngồi chờ chứ cái thằng anh bây giờ chạy trong mà sân bay giáng công phật bây giờ bắt Islam từ bốn lái sa bắt xua ta không có miếng mấy xá nè như sa luôn là cha nè không vào mai xịt anh nắng là bài gì xong Nabi Allah pram thà chỗ anh chay pram phu kê thà nhưng mà giật cô đái nữa pram Nabi giờ Muhammad sallallahu alaihi wasallam anh chay pram này để xua nương tháng từng pi nương sra hay nương là bài gì xong nương miên ba bậc cam thông hai con miên phò bậc giàu tay tụi này anh từ bồ chứng chấp làm căn bậc thôi bằng tinh một đằng ngàn đằng cua thà tra ơn chiến thôi bây giờ chứ này nó có đâm tu từ thì phốp lô cọp ba chứ máu kê từ tu vô bàn ô à nó mềm chứ cắt và thòi tôm mà tiết tôm nó đi ăn mấy là tắc rubus sala tava antum sukaro hay không sao bây giờ trong cái nắp về đây này ấy sao vâng và này ta nhưng về đây sao bây giờ về đây mau sao bây giờ bữa sáng này giờ sao vâng kia ai sẽ bài giảng chứ mình em đăng ký cái tập cái bọc luôn thắt tay để sẽ bài giảng chứ tôi sẽ ra mấy ai chết đang mong sẽ bài giảng nắng sáng của mọi sự vâng nhé chắc đó sẽ em đang tích hồi mà nó trong cái cứ haram tạm đoàn cái cứ haram tạm đoàn ấy mình sẽ đi ca mức chia ta xa bắt cùng bông ta chụp liêng chứ
bông là phật phật sa của sa dân gì phật chứ nên bằng gì bị sa này bông là chung liền chẳng miên kê mà sai phạm lời ní Allah ban phải cho hạt Quran mà hơi tha sa haram chứng mình em lẽ chấp làm chắc sa năng chào thằng ngọc chắc sa chào thằng ngọc liền rồi đó hô bưng phơi nơi tận đây mà đi ra này sao thế sao thế sao hay là miền rừng xanh xanh tiệt đó đó đắp chân con có bán và phát con có bán và phát lìa chạ lộn nít tơ sallallahu alaihi wasallam chân cốt ban slap lìa chạ lộn nít tơ mến có bàn tay sát sanh ra bỏ cốt nơi ta cùng vùng sát sanh ra bỏ Nabi Yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam đại cốt ban quam lo mọc chân sát sanh Islam sát sanh Islam tên mũi cư chia xa đại Nabi Yung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tự tu dục mọc bìa Allah đã bạch bắt đầu ấy ngư lộn chứng à vây đại Allah trong bàn miên là thường lần à vây đại Allah mình trong bàn à vây đại Allah sắp à vây đại Allah ham khót cô miên là thường nâng chẳng ọ miên là thường nâng chẳng ọ chứng môn nâng khót lia cha lộ mỹ tử môn nâng khót lia cha lộ mỹ tử miên trong nói nam mùi đài là ồ lực lên ta cót bàn bạc thơ mất chi ẩm bơ là ồ bố ẩm bơ là ồ nó trong sát sanh Islam cứ miên lẽ khăn mình mên rõ là vây đài mà nó kết thả là ồ cứ chi ẩm bơ là ồ thì nè bố dân miên bạc ca khá cứ chi ẩm bơ là ồ tu tử nè ná có vô thả là ồ đây chứ Islam có vô thả lo đấy, bên tai miếng bạc cam môi chùm nón mình nuốt tu tới vô thả lo, bên tai Islam mình ta chỉ âm bờ lo thì mình chặt tóc ta chỉ âm bờ lo thì chứ khi miếng chùm nón nam mũi tai non dơn tờ rốt than xua lực lên chào là bà là bí bà prang có bà cùng pin tua này tí trục chóc sập trục ở miếng chùm nón nam mũi đã có ấp bà prang thì hai đôi khi này chùm nón nam mũi đã cọ bà ca nam mới đạt trọ bà ca nam mới đạt nôm ở chỗ than ruộng cứ là bị bà phạm ớt miên túc ớt miên lẹ ớt miên túc ở dân trăm nước khơi tâm rô ớt miên này rõ bà ca đại trực mạng Islam tiếng ớt cực rộn ớt miên khóa khát ớt miên trời ca ở dân bằng thaym អត់មានត្រូវការយើងធ្វើវិសោធនកម្មអីទាំងអស់ក៏វិសោធនកម្មនេះកែប្រែនេះច្បាប់នេះលោកមុនប្រើបានតែឡើយប្រើអង្ការទេមានគេគាត់យល់អញ្ចឹងមានគេខ្លះគាត់យល់អញ្ចឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ថាអញ្ចឹងឯងអាចធ្លាក់ចូលក្នុងកាហ្វេប្រសិនបើចិត្តរបស់គាត់យល់ថាសាសនាអ៊ីស្លាមហ្នឹងមិនគ្រប់គ្រាន់តែបើគាត់គ្រាន់តែថាតែមាត់ ត្រូវចិត្តរបស់គាត់ដឹងថាគ្រប់គ្រាន់ហើយអានោះអត់អីទេឃើញទេប៉ុន្តែបើចិត្តរបស់គាត់ដឹងថាសាសនាអ៊ីស្លាមដូចជាមិនទាន់គ្រប់ទេត្រូវការអញបន្ថែមឬក៏ត្រូវការកែប្រែចំណុចមួយចំនួនដល់ពីមុនមកប្រើបានឥឡូវនេះប្រើបានព្រោះសម័យគេទំនើបសម័យបច្ចេកវិទ្យាសម័យគេត្រូវការសិទ្ធិមនុស្សសម័យគេត្រូវការប្រជាធិបតេយ្យអញ្ចឹងយើងត្រូវការកែប្រែ ក្របអីស្លាមឲ្យស្របជាមួយប្រជាធិបតេយ្យស្របជាសិទ្ធិមនុស្សគឺអត់បានទេអានេះអត់ត្រូវការអ្វីទាំងអស់នោះអញ្ចឹងយើងក្នុងនាមជាសាសនាអ៊ីស្លាមគឺត្រូវការច្បាប់តែមួយគត់គឺច្បាប់អ៊ីស្លាមគឺច្បាប់អ៊ីស្លាមនៅពេលដែលយើងយល់ថាច្បាប់ផ្សេងល្អជាងច្បាប់អ៊ីស្លាមនោះហើយដែលយើងភ័យដូចយើងនិយាយមានអាចធ្លាក់ខ្លួនចូលក្នុងរង្វង់ ในกาฟเนี่ยเอ๊ะจึงយើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នមែនទេហើយប្រការដែលល្អជាងគេបំផុតដែលនាប៊ីបានប្រាប់ដែលអល់ឡោះបានប្រើហើយនាប៊ីគាត់ចំណាយពេលយ៉ាងច្រើននិយាយរឿងហ្នឹងស្អីគេគឺតោហេតុហ្នឹងគឺតោហេតុហ្នឹង
miền ấy đại lo chuyện tàu hết này tàu hết cứ chiếc mua than cừ nơi sát sanh Islam mua than cừ nơi cà phê amal ấy bà đắt bao nhiêu tiền ở ro tung vơ bao nhiêu tiền ở mình trầm tư thế mình toàn khai chi ông pơ lo thế mình toàn từ tua vô thế lo toàn từ tua vô thế lúc ta tại dương miền tàu hết người ta tại dương miền tàu hết dân phơ là o tu bay trang giang na của đầu tu bay dân miền trọc mặt bình thản đây hay dân phơ là o tiếng o có là toàn tự dụng đấy person bài dưỡng ập miến tạo hệ trên tạo hệ cư chí praka đà là o trên kia bằng phót không chủ nông praka đây là vì dân Muhammad sallallahu alaihi wasallam bán pra hai praka đây là cọ bằng phót bởi dương tham ấy praka là o còn là vì bàn pháp praka là cọ còn là vì bàn pháp praka đây nó mà cho than su praka đây nó cho than rũ sát tập pháp ở miền khoa thì ở miền khoa miền trở lọt thì chẳng praka đây nó mà cho than su praka đây là o thông một phát cứ tao hay hai praka đây là cọ một phật praka đây nó mà cho than rũ thông như kia một phát cứ xỉ địch tôi nên tao hết cứ xỉ địch chẳng hay mang chỉ dương này gì đó đá chạy tôi nứng praka syirik jeung tusa saeng-saeng krau ti tusa syirik prasan ba jeung mun ban taubat hai jeung slap tau jeung aak mien sangkhum samkhan jeung na mien tauhid na knong khluon jeung aak mien sangkhum ba nei tha ke chumreah to os rư ko Allah aak leuk leing to bo san ni jeung priep tiep nung samai lau chop kuk jeung ruoch tốt tới cái ao miền dài phía bên còn tai prasan ba dương slap đôi mình miền tàu hệt slap nơi nông praka sửa địch hai ở ban tàu vật môn slap tế cứ mình miền rằng không chỉ đặt hàng Allah nâng mình mà af đưa xa ao tế đưa xa sửa địch là đấy Allah nâng mình af tế Allah SWT berkata inna Allah la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika lima yasha mana kita berkata nah Allah nang men leuk leng men acia srai men apai toh dal no nam nek thua syirik jemput kuat lah ko pantai trung nang leuk leng acia srai jemput ba pekam seng kerau pinu jemput ba pekam seng admin okah admin okah có một cái bạc cam sẽ định mới cứ mình miễn ảo cả chỉ đặt hàng mình miễn ảo cả bởi Allah SWT là mình lực lên tòa thì có tốt mà tiết trong nốt mối tiết đại dương trở đẳng cho nốt mối tiết đại dương trở đẳng cứ Nabi Dương Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cứ chia rò sâu đại Allah bằng chùn mọc cứ chỉ nên nằm xá đại Allah bằng chùn mọc sâm rắc mần nô tu tư tèm ọ tu tèm bị phục lộ nó chuyên lực lấy bà cô nàm nhẹ lạ tên ế nó chuyên lực lấy bà cô nàm nhẹ lạ miên trông Nasrani miên trông Nasrani mùi chùm nuôn nơi bê đại kê sắc xa đăng ẩm phí sạc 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 kê tư sạc tư sạc thá sạc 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 cư chê sạc sạc trâm trời chê sạc sạc bó Allah mên có bản thái Allah còn thái bình chun mọc Muhammad nâng xâm rắp tập của Ả Rạp một cái thằng chân bản thái xâm rắp của anh mên chì Ả Rạp ớt trăm bách trời trời chưa thì cái thằng chân chẳng ca dô bạc nước mình trầm trời thì chứng Nabi Dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam cư chia Nabi cư chia rò số xâm rắp mình nụ tu trang bị phục lộ trăm anh bê đề lên bằng riêng mình tay để xua chia lệ khả năng lên sai hay là bong vào nhà về phóng sao xua thà American là cái là sâu bằng American mấy con ấp sâu là viết có đăng thành là kia này có thà Isa có thà Musa hay có đăng chứ American nó có nó bị mắng mắt này răng là mong ông lê xây sắp cực bài giá nữa cứ trời tự tự tu sqol Nabi Dương Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ដែលនៅក្នុងប្រសាសន៍របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៍អាឡៃហិវសល្លាមមួយថាគ្មាននរណាម្នាក់ក្នុងចំណោមយ៉ាហូឌីឬក៏ណាស្រ៉ានីដែលលឺអំពីខ្ញុំហើយសុំម៉ាឡាំយូមិនប៊ីលឡាហ៊ីអ៊ុរសលទូប៊ីហ៊ីបន្ទាប់ពីលឺហើយដឹងហើយហ្នឹងអត់មានជំនឿចំពោះអ្វីដែលអល់ឡោះបញ្ជូនមកឲ្យខ្ញុំនឹងទេ អូកម៉ាកូឡាសល្លល្លោហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំបានន័យថាលឺហើយដឹងហើយហើយអត់មានជំនឿអញ្ចឹងគេនោះនឹងខ្លាយទៅជាអាលីណារកាខ្លាយទៅជាអាលីណារកាយូឌីក្រៃណាស្រ៉ានីបានអីបានន័យថាអល់ឡោះសម្រាប់មនុស្សទូទៅទាំងអស់គឺជារ៉សូលសម្រាប់មនុស្សទូទៅ ហើយមកបន្ទាប់ពីអល់ឡោះបញ្ជូនមកហើយបានដាក់កាតព្វកិច្ចឲ្យមនុស្សទាំងអស់ព្រមទាំងជនមិនត្រឹមតែមនុស្សទេព្រមទាំងជនផងដែររួមទាំងជនផងដែរព្រោះជនរ៉ាសូលរបស់ជនគឺនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំថាមនុស្សយើងចំនួននេះគឺមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំគឺជារ៉ាសូលជនចារ៉ាសូលរបស់ជនឯណាគេគឺនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សល្លល្លោហ៍អាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំដូចគ
sallallahu alaihi wasallam. តែតើនៅរឿងហ្នឹងគឺមានផ្ទះតាមបញ្ជាក់នៅក្នុងគម្ពីរអាលកុរអានដែលអល់ឡោះ Subhanahu Taala បានមានបន្ទូលថា Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'an. មានន័យថាអោមូហាំម៉ាត់ចូលពោលថាអោបណ្ដាមនុស្សលោកទាំងឡាយ ceng Allah prae Nabi Muhammad ឲ្យ ប្រកាស ជាសាធារណៈ ទៅកាន់មនុស្សលោក អោបណ្ដាមនុស្សលោកទាំងឡាយ ya ayyuhan nas អោបណ្ដាមនុស្សលោកទាំងឡាយ ពិតប្រាកដណាស់ ខ្ញុំគឺជារ៉ាសូល គឺជាអ្នកនាំសារ របស់ Allah ជាម្ចាស់ សម្រាប់ពួកអ្នក ទាំងអស់គ្នា ដល់គ្មាន ដល់គ្មានលើកលែង Allah ប្រាប់ ច្បាស់ នៅក្នុង គម្ពីរ អាល់កុរអាន ចឹង អ្នកណាដែលមានជំនឿ ក្រៅ ពីនេះ បានន័យថា ផ្ទុយ នឹង អ្វី ដែល Allah បាន ប្រាប់ នៅក្នុង គម្ពីរ អាល់កុរអាន បន្តមកទៀត យើង ត្រូវ ដឹង ដែរ ថា សាសនា ដែល Nabi យើង Muhammad sallallahu alaihi wasallam បាន នាំ មក នេះ គឺ ជា សាសនា ដែល ពេញ លਿੰង គ្រប់ គ្រាន់ អត់ ត្រូវ ការ បន្ថែម អត់ ត្រូវ ការ បន្ថយ អត់ ត្រូវ ការ កែ ប្រែ អត់ ត្រូវ ការ អ្វី ទាំង អស់ អ្វី ដែល Allah ចង់ បាន គឺ ថែ រក្សា សាសនា អ៊ីស្លាម នឹង ឲ្យ ដូច ដើម ឲ្យមានសភាពដើម Allah Subhanahu wa ta'ala បានបន្ទូល នៅក្នុង គម្ពីរ អាល់កុរអាន ថា Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam madina បានន័យថា ថ្ងៃ នេះ បានន័យថា ថ្ងៃ ដែល Allah បញ្ចុះ អាយត កូរ៉ាន ហ្នឹង គឺ នៅ ពេល ដែល នប៊ី យើង មូហាម៉ាត់ សល្លល្លាហ៍ អាឡៃហ៊ីវ៉ សាឡាម កំពុង តែ ធ្វើ ហាជី នៅ ទឹក ដី អារ៉ាហ្វា Allah បានបញ្ចុះ អាយត កូរ៉ាន ហ្នឹង ពួក យើង ដឹង ថា ហាជី ត្រូវ បាន Allah បញ្ចុះ នៅ ឆ្នាំ ចុង ក្រោយ ចុះ ពេល ដែល ទទួល កតប កិច្ច លាម នប៊ី បាន តែ ធ្វើ ហាជី ពេល ត្រឡប់ មក វិញ គាត់ ក៏ វ៉ាហ្វាត់ បាន ស្លាប់ លា ចាក់ លោក ទៅ អញ្ចឹង នៅ ពេល ថ្ងៃ នោះ Allah បានបញ្ចុះ អាយត កូរ៉ាន មួយ នេះ ថា ថ្ងៃ នេះ យើង បាន បំពេញ សាសនា របស់ ពួក អ្នក ដើម្បី ពួក អ្នក សម្រាប់ ពួក អ្នក វ៉ាត់ស្មាំទូ អាឡៃគុម និអ្មាទី ហើយ ក៏ យើង បាន បំពេញ និអ្មាត អ៊ីស្លាម នេះ បាន សប គ្រប់ ដែរ និអ្មាត អ៊ីស្លាម គឺ ចប់ សប គ្រប់ ហើយ មាន ត្រូវ ការ និអ្មាត លើស ពី នឹង ទៀត ទេ និអ្មាត អ៊ីស្លាម គឺ ចប់ សប គ្រប់ ហើយ វ៉ារ៉ាឌីទូ លកុមុល អ៊ីស្លាម មាឌីណា ហើយ យើង បាន ពេញ ចិត្ត នឹង ជ្រើស រើស សាសនា អ៊ីស្លាម ជា សាសនា របស់ ពួក អ្នក ឯង Allah បាន ជ្រើស រើស សាសនា អ៊ីស្លាម គឺ ជា សាសនា របស់ ពួក អ្នក ឯង យើង ត មក ណា ដល់ ហើយ តទៀត អញ្ចឹង យើង នៅ សល់ ម៉ោង តិច ដែរ យើង អាច ស្លេះ សម្រាប់ ត្រឹម ប៉ុណ្ណេះ សិន ចុះ Insyaallah យើង មាន ឱកាស យើង នឹង បន្ត មេរៀន របស់ យើង តទៅ ទៀត នៅ សប្តាហ៍ ក្រោយ អញ្ចឹង ចង់ បញ្ចប់ សូម មហា ដល់ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា ប្រសិន បើ ពាក្យ សម្ដី របស់ ខ្ញុំ
ឬក៏មិនសមរម្យត្រង់កន្លែងណាគឺសូមមេត្តាកាន់តែអភ័យទោសហើយថាវ៉ាសលឡោះអាឡានាប៊ីជីណាមូហាម៉ាត់វ៉ាអាឡាអាលីហ៊ីវ៉ាសហ្បីហ៊ីអិចម៉ាអ៊ីន